Xanımlar hám mırzalar, kútip alıń, ortamızda baslawshı Azizbek Allamuratov. Qaldı ma, urlap qaldıń aldıma. Mashina minip shuw degen, qız kórinse quw degen, shashı qaptalǵa qayırǵan, Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, áziz zamanlaslar, búgingi toyımızǵa kelip otırǵan qádiri bálent insanlar. Elimizdiń kórkine kórk, shırayına shıray qosıp turǵan Altın ásir restoranına xosh kelipsizler! Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Ne degen shapalaq mınaw! Molodec. Mına joralarında nastroenie bar, qalǵanlar tek ǵana júr bir keshki awqat jep qaytayıq, aylanıp qaytayıq degendey miymanlarǵa uqsap qaldıq-aw. Shapalaq urıp otırayıqshı, aǵayinler. Az toydıń basında kim qayaqta otqanın bilip alayın. Jasur tárepten kelgenler shapalaq urayıqshı. Molodec, mine, jigitler degen aktiv bolıp tur, Quda qálese. Endi Perida tárepten kelgenler bir qol shapalaq urıp qoyayıq, qáne. Molodec, mına apalarǵa aytıp óteyin, kim aktiv boladı, toydan qaytarsın bir чистый material áperip jiberemen, apalar, yaqshı ma? 12, 18 sızıqlıdan ápereyin, Quda qálese. Sonıń ushın bir aktivti kúsheytip, házir men toydı qayttan baslayman. Sizler bolsa hesh nárseni bilmegendey shapalaq urıp, yaqshı ma? Házir tómen nastroeniede baslasaq, toy iyeleri, kelin-kúyewlerimiz qapa bolıp qalıwı múmkin. Olay bolsa, búgingi jaslar toyımızdı jáne bir márte baslaymız. Qáne, kettik. Al, Jasurdıń joraları, kettik. Ey! O! Toyımızdı baslayıq. E? Ǵam-qayǵını taslayıq. Oba! Kelgen búgin miymannıń kewillerin yoshlayıq. E? Assalamnan baslaymız. Oba! Negativler aytpaymız. E? Aktiv bolǵan miymandı, hey, sawǵasız qaytarmaymız. Hámme birgelikte. Shapalaqtı urayıq. Artta. Arttaǵılar turayıq. Qáne, hámme ısqırıp, hey, toyımızdı baslayıq! Jáne bir márte búgingi jaslar toyımızǵa xosh kelipsizler dep qalamız. Álbette, usı shańaraqtı húrmet etip, sıylap kelip otırǵan bárshe miymanlarımızdıń shańaraǵında usınday ullı toylar bolıwına biz tileklespiz. Álbette, elimiz tınısh, aspanımız ashıq. Usınday tınısh jurtqa hámiyshe toylar jarasadı. Qaraqalpaq elinde, qaraqalpaq jurtında toylar kóp bolsın, aǵayinler! Qara, qara qalpaǵım, ózimniń qara qalpaǵım. Qara, qara qalpaǵım, milletim qara qalpaǵım. Demek, húrmetli miymanlar, waqtımızdı kóp sozbaymız. Bárshemiz birgelikte ornımızdan turayıq, moynımızdı esik jaqqa qarap burayıq. Jáne de búgingi toyımızdıń baslı sebepshileri Jasur jáne de Peridanı saz-sáwbetler astında qol shapalaqlar menen ortamızǵa mirát eteyik. Marhamat! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. E? Qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Ahey! Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxana. Ay, bárekella. Jasur menen Perida baxıtlı bolsın degenler shapalaq urayıqshı. Ilayım, usı eki jastıń bes perzenti bolsın degenler shapalaq urayıqshı, qáne. Al, mına shapalaqtan keyin 10 demesem uyat bolatın shıǵar, ya? Ilayım, usı eki jastıń 10 perzenti bolsın degenler shapalaq urayıqshı. Ketti, ketti! Bolǵanlar bastı, jayayıq shashtı. Birewde ochki, birewde maska, jıǵıldı. Jasur, bola ma 10 perzent? Az deydi ǵo. Al, olay bolsa, Jasur menen Periydenıń 20 perzenti bolsın degenler bir qol shapalaq urayıq. Sizler bir azǵantay Periydenı ayamaysız ba deymen, ya? Bir shapalaq ura beresiz ba deymen, ya? 20 perzent degen ańsat emes ekewine de, aǵayinler. Álbette, eń baslısı, Allam bergen mehirli perzentleri kóp bolıwına biz tileklespiz. Marhamat, qádirli miymanlar, ózlerimizdiń orınlarımızǵa otırayıq, toyımızdı dawam ettireyik. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men Álbette, xalqımızda jaqsı sóz bar. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe deydi. Solay eken, búgingi jaslar toyımızdı jas úlken aǵalarımızdıń, apalarımızdıń aq pátiyaları menen baslap alıwdı qolay kórip otırmız. Ortamızǵa usı shańaraqtıń jas úlkenleri Qarlıǵash ajapamızdı, Yuldash aǵamızdı, Perdegúl apamızdı, jáne de quda tárepten kelip otırǵan jas úlkenlerimiz Quwanısh aǵamızdı, Malika apamızdı, jáne de Jasurdıń Asqartaw ákesi Muxtar aǵamızdı, Mehriyban anası Gúlnaz anajanımızdı, Periydenıń Asqartaw ákesi Uzaqbergen aǵamızdı, jáne de Mehriyban anası Ziywar anajanımızdı, murındıq ata-enesi Dástan aǵamızdı, jáne de Elvira ajapamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, atı shıqqan aǵayin-tuwısqanlar, jas úlkenler, ortamızǵa keleyik. Erteń toy degennen baslap, mal soyıwǵa keler qassap, qońsı-qoba jumısın taslap, jıynaladı toyxanada, yaw. Jası kishi, ullısı da bir-birine sıylasıqta házilleser arasında, qaraqalpaq toylarında, yaw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsawlaqlar turar dasturxanlarında, qaraqalpaq toylarında, yaw. Atı atalǵan jas úlken apalarımız, aǵalarımız ortamızǵa keldi. Assalawma áleykum, aǵalar, assalawma áleykum, apalar. Perzentlerińizdiń usınday jaslar toyı bársheńizge múbárek bolsın. Quda qálese, keyingi jılı besik toyda usınday tórt kóz túwel bolıp turıw bársheńizge nesip etsin dep qalamız. Jáne de bir barlap óteyin, Qarlıǵash apamız usı jerde. Yuldash aǵamız. Barma? Yuldash aǵamız, kelemiz, marhamat. Perdegúl apamız. Perdegúl apa. Quwanısh aǵamız, jas úlkenlerimizden. Hay, raxmet. Malika apa, ya? Hay, raxmet. Jáne de Muxtar aǵamız usı jerde. Gúlnaz anajanımız. Quda-qudaǵayımız Uzaqbergen aǵamız, Ziywar anajanımız, murındıq ata-enesi usı jerde. Demek, qádirli miymanlar, aldıńızǵa as qoydıq, eki qolıńızdı bos qoydıq. Tek ǵana dıqqat-itibarıńızdı ortaǵa, jas úlken aǵalarımızdıń, apalarımızdıń aq pátiyalarına qaratıp otırıwıńızdı sorap qalamız. Jáne de sóz náwbetin aǵayin-qońsıǵa jay ǵana apa. Men ushın mártebem basımda Kaaba, oyımda, júrekte, kewlimde bárha, perishtem, áziyzim, maǵan biybaha dep, usı shańaraqtıń jas úlkeni Qarlıǵash ajapamızǵa bereyik. Marhamat. Bir, eki. Sizdey krasavicanı kórip, mikrofonım albırap atır, zıyanı joq, marhamat. Al, húrmetli hám qımbatlı miymanlar, Mine, neshe kúnnen beri, bir háptede dep aytayın, meniń inim men kelinniń shańaraǵında sol úlken ullı toy bolıp atırıptı. Sebepshisi eki jasımız balasın úylendirip, el-xalıqqa dasturxan jayıp, aq dasturxan jayıp, so qońsı-qoba, aǵayin-tuwǵan bárine dasturxan jayıp atırıptı. Toylar toylarǵa ulassın. Eki jasımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Úbirli-shúbirli bolıp, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Gújimdey sayalı, júzimdey miywalı bolıp, so hámme waqıtta eki jaqqa xızmeti teńdey bolıp kelgen kelinimizdiń ayaǵı jeńil bolıp, quda-qudaǵayshılıǵımız máńgi bolıp, usınday jaqsı niyetler hámme shańaraqta bola bersin. Quda qálese, endigi jıl besik toylarında da usı Qaragózler menen birge otıra bereyik. Inim menen kelinim baxıtlı bolıp, bular-ám qosa qartayıp, sol balalarınıń, qızlarınıń aqlıq súyip atırıptı. Endi kelinnen-ám aqlıq súyip, sonday qızıqlarına bólenip, tek quwanıp, quwanıshlı kúninde hámme qatnasıp júre bergeymiz. Qudashılıǵımız máńgi bolsın, hámmeni usınday jaqsı kúnlerge jetkizsin. Raxmet, Qarlıǵash apamızdıń jaqsı tileklerine bir qol shapalaq urıp otırayıq, aǵayinler. Raxmet, apajan, aldımızda hámiyshe aman bolıń deymiz. Jáne de sóz náwbetin jáne bir jas úlkenimiz Perdegúl apamızǵa bereyik. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, aǵayin-tuwısqanlar. Mine, búgin usınday bir jaqsı kún, mına Muxtar menen hám Gúlnaz óziniń balası, bizlerdiń balamız, sol mına Jasur menen Peridanıń bir baxıt toyına jıynalıp otırıppız. Usı toy qutlı bolsın. Toy toyǵa ulasa bersin. Usınday bir jaqsı shańıraq bolsın. Mine, ata-anaları, quda-qudaǵayları hámmesi jıynalıp otırıptı. Usınıń barlıǵınıń quwanıshı máńgi bolsın. Bárqulla birge jıynalsaq, sol jaqsı kúnlerinde, toylarında, quwanıshında jıynalǵaymız. Sizlerdiń sol semyańızda usınday toylar kóp bolsın. Usı mına balalarıńız bárqulla quwantırıp júrsin. Kúni menen aytılǵan tileklerdiń barlıǵı qabıl bolsın. Usınday baxıt toyda hámme aq niyet berilgen, aq pátiya bergenlerdiń barlıǵı qabıl bolıp, sonıń hámmesiniń gúwası bolǵaymız. Baxıtlı bolıń! Raxmet, apajan, aytqan jaqsı tileklerińizdiń bárshesi, ilayım, Alla dárgayı aldında qabıl bolsın deymiz. Jáne de quda tárepten kelip otırǵan jas úlkenlerimiz, mine, Quwanısh aǵamnıń ornına shıǵıp otırǵan aq jawlıqlı anamız bar. Jáne de Malika apamız bar. Marhamat, Malika apamızdıń jaqsı tilekleri menen dawam ettireyik. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, qonaqlar. Minekey, búgingi inimiz Uzaqbergen menen kelin Ziywardıń, qudaǵayımız Gúlshat penen Muxtardıń ulı, qızınıń baxıt toyı eken. Sol toylarıńız qutlı bolsın, jaslarımız ózlerinen ónip óssin, baxıtlı, taxtlı bolsın, elge qalawlı, xalıqqa belgili bir shańaraq bolsın. Sol keleshek usılardıń jaqsı kún, jaqsı niyetlerine kele bereyik. Toylarıńız kóbeye bersin. Qudayım, sol toyda ushırasa bereyik. Mına jámáátsham sol. Mına qızımız benen balamızdıń toyı, Qudayım, qutlı bolsın. Ózlerinen ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım, eki jaqqa xızmet teń buyırsın. Mına quda-qudaǵay, qudashılıǵımız sol 1000 jıllıq, 100 jıllıq bolıp qatnasa bergeymiz. Quda-qudaǵaydıń eteklerin sol aqlıqqa toltırsın, Qudayım. Sol, hesh waqıtta sol jamanlıǵın kórmegey hesh adam. Sol hámmeniń úyinde usınday amanshılıq bolsın, deniń saw bolsın, sol toy toyǵa ulassın, Qudayım. Mına inimniń sol ıdıraldı perzenti Perida menen kúyew balamız, Qudayım, aldımızda aman bolsın, ózlerinen ónip óssin, Qudayım. Toy toyǵa ulassın, Qudayım. Raxmet. Quda tárepten kelip otırǵan jas úlkenlerimizdiń de bir jaqsı tileklerine qol shapalaq urıp otırayıq. Raxmet, apalarım degen kóz tiymesin. Ay, raxmet. Ayrıqsha minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Jáne de ortaǵa kelin kúyewimizdiń Asqar taw wákilleri Muxtar aǵamızdı jáne de Uzaqbergen aǵamızdı ortaǵa mirát eteyik, marhamat. Kelemiz, jáne de xalqımızda jaqsı sóz bar. Kúyew 100 jıllıq, quda 1000 jıllıq deydi. Ilayım, qatnasıńız bir ómir bolıwına biz tileklespiz. Jáne de húrmet sıylaslıq esabında sóz náwbetin Peridanıń Asqar taw ákesi Uzaqbergen aǵamızǵa bereyik. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Hámmeńizge toy qutlı bolsın, oń bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın, ónip óssin. Qudayım sol ata-anasınıń aldında xızmet, ádiwli xızmet islep, ónip ósip, jaqsı bir semya bolıp jetise bersin. Raxmet, aǵajan, aldımızda hámiyshe aman bolǵay. Jáne de sóz náwbetin Jasurdıń asqar taw ákesi, Jasurdıń bul ómirdegi isengen tawı, sırlası bolıp kelgen aǵamız Muxtar aǵamızdıń jaqsı tilekleri menen dawam ettireyik. Assalawma áleykum de, birinshi náwbette. Yaǵnıy, mına qurbı-dos, aǵa-ini, apa-sińliler. Birinshi náwbette mına eki jas qızımnıń, balama baxıt tileymen. Úbirli-shúbirli bolsın. Meni sıylap kelgen bárińizdi Quday sıylasın. Sizlerden bárińizdiń shańaraǵıńızda toylar toyǵa ulassın. Hámiyshe bárińizge raxmet. Ákem qáne dep soraqlap qaytadan, eger bir kún kórinbese joytaman. London, Parij, Tashkentinen qaytaman. Úyde kúter asqar tawım bar meniń. Asqar taw ákelerimiz hámiyshe aldımızda aman bolsın, ázizler. Jáne de ortamızda kelin-kúyewlerimizdiń mehriyban anajanları, mehir bulaqları Gúlnaz anajanımızdı jáne de Ziywar anajanımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, perzentlerińizge ózlerińizdiń jaqsı tileklerińizdi bildirip qoysańız boladı. Assalawma áleykum, bárshe usı toyǵa kelip otırǵan miymanlar, tuwǵan-tuwısqanlar, qurbı-qurdaslar hám qońsılarım, hámmeńizge raxmet. Usı búgin qızım Peri, kúyew balam Jasurdıń baxıt toyı, Qudayım sol baxıtlı bolǵay, ózlerinen ónip óskey, eline elewli, xalqına qalawlı kelin bolıp jetiskey. Sol hámme waqıt mártebeleri bálent bolǵay, qudaǵay, sizge de oń bolsın. Hámmeni jetkere bersin, sol baxıtlı bolsın. Raxmet, aldımızda aman bolǵay. Jáne de sóz náwbetin Jasurdıń mehriyban anası Gúlnaz anajanımızǵa bereyik. Marhamat. Al, assalawma áleykum, kelip otırǵan miymanlar. Sol mine Jasur, kim, Peri. Raxmet, bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Analarımız aldımızda aman bolsın, ázizler. Jasurdıń maması Gúlnaz anajanımızdıń házir kózlerinen jas aylanıp atır. Mına jaqta Ziywar anajanımızdıń kózinen jas aylanıp atırıptı. Jılamań, toy ózin-ózi jawıp ketedi, Quda qálese, deseń. Álbette, házil. Jaslar baxıtlı bolsın, anajanlarımız hámiyshe aldımızda aman bolsın deymiz. Jáne de qıdırıp awıl-aymaqtı, ullı toydı toylaǵan, ul-qızı jup bolardı murındıq ata-ene saylaǵan dep ortamızǵa murındıq ata-enesi Dástan aǵamızdı jáne de Elvira ájapamızdı mirát etemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar. Búgin mine Jasur hám de Peridanıń baxıt toyına jıynalıp otırǵan ekenbiz. Baxıt jaslarımızǵa bekkem densawlıq, bekkem shańaraq, shańaraqlar óz-ózinen órley bersin. Muxtar aǵamız benen Gúlnaz apamızdıń eteklerine, arqalıqlarına tolıp júre bersin. Hámiyshe usınday bolıp qatardıń aldı bolıp júre beriń. Baxıtlı bolıń. Assalawma áleykum hámmege. Mine, Jasur balamız, Perina qızımız baxıtlı bolsın. So, murındıq ata, apa qılıp sıylap bizlerge berip atqan eken, raxmet sizlerge de. So, endigi jıl úylerine shashıw dep, bes toy dep bara bergenbiz, Qudayım, baxıtlı bolıń. Raxmet. Jas úlken aǵalarımızdıń, apalarımızdıń aq pátiyaları menen jaslar toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Perzentlerińizdi qutlıqlap, neke júziklerin taǵıp, estelik ushın súwretlerge túsip qoysańız boladı. Marhamat, DJ maestromızǵa kettik. Perzentlerimizdiń qasına baramız, sawǵa-salamlarımızdı tapsırıp, estelik ushın súwretlerge túsip qoyamız. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy salıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Neke júziklerin taǵıp qoyamız, álbette, eki jasımız Qaraqalpaqstan Respublikasındaǵı eń baxıtlı, úlgili shańaraqlardıń biri bolıwına biz tileklespiz. Jeńgelerim shap-shaqqa, tandır-tandır nan japqa. Miyman kútip, toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip, toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Sawǵa-salamlar tapsırıp alǵan bolsaq, estelik ushın súwretlerge túsip qoyayıq. Búgingi kún erteńgi tariyx deydi. Usınday ájayıp sánelerińizdi tariyx betlerine móhirlep atırǵan restoranımızdıń fotograf jigitleri xızmetińizde. Úlkenlerimizge ruxsat etemiz. Ortada tek ǵana kelin-kúyewimizdiń asqar taw ákeleri, mehriyban anajanları jáne de murındıq ata-enesi qalayıq. Keliń, aǵajan. Periydeniń asqar taw ákesi. Keleyik, Uzaqbergen aǵamız. Kelemiz. Keliń, mehriyban anası. Kelemiz ortamızǵa. Ziywar anajanımız. Oń qaptalǵa turıp alayıq. Murındıq ata-ene qalamız. Házir tort kesiw máresimin baslaymız. Dárman, dárman, úmit dárman, dárman. Ses shıǵarmay sóyleser ımlası, dawıs nazıń tek ózińe jarasa. Batınbay júrek sózlerin, bir-birine qadap kózlerin. Ses shıǵarmay sóyleser. Demek, qádirli miymanlar, Jasur jáne de Peridanıń toyına baǵıshlap tayarlanǵan mazalı tortlarımız kesiledi. Marhamat. Dárman. Oficiant jigitlerimizge ayrıqsha minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Marhamat, Jasur, asqar taw ákelerimizge, mehriyban anajanlarımızǵa jáne de murındıq ata-enemizge mazalı tortlardı jegizip qoyamız. Keliń, Gúlnaz apa. Qudaǵaydıń qasına kelip turayıq. Marhamat, kelinimiz asqar taw ákelerimizge, mehriyban anajanlarımızǵa, onnan soń murındıq ata-enemizge mazalı tortlardan jegizip qoyamız. Álbette, búgingi toydaǵı mazalı tortımız bárshe miymanlarımızdıń aldına kelin-kúyewlerimizdiń atınan oficiant jigitlerimiz tárepinen alıp barıp beriletuǵın boladı. Raxmet, Quda qálese, Kelin-kúyewimizdiń ortasında da usınday perishteler kóp bolıwına biz tileklespiz. Ata-analarımızǵa ayrıqsha minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Toyxanamızdıń tóri sizlerdiki, ózlerińizdiń sıylı orınlarıńızǵa otırıp alsańız boladı. Jáne de kelin-kúyewlerimiz mazalı tortlardan bir-birlerine jegizip qoysa boladı. Marhamat. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman. Raxmet. Oficiant jigitlerimiz, tortlardı alamız. Jáne de búgingi toyımızdaǵı shampanskiydi Jasurdıń qaysı jorası atadı, házir kóremiz. Atın ayt. Atı kim? Alpamıs. Alpamıs, kel, красавчик. Kel. Ana jaqta birew qolın kóterip kiyatır. Sol ma, Alpamıs? Nurlıbek. Nurlıbek deydi. Kel, Nurlıbek. Tayın ba shampanskiy? Biziń oficiantlar ózi qattı shaqqan, ózi ashıp taslaydı hámmesin, á? Молодец. Marhamat, kelin-kúyewimizdiń stakanlarına quyıp beremiz. Ortaǵa bolsa búgingi toyda lenta kesemen dep kelip otırǵan kishkentay qarındaslarımızdı mirát eteyik. Marhamat. Ájaǵam menen jeńgemniń toyında lenta kesemen dep kelip otırǵan kishkentay qarındasımız, ortaǵa keleyik. Oficiant jigitlerimiz, kishkentaylarımızdıń qayshısın ákep bereyik, marhamat. Restoranımızdıń oficiant jigitleri, qayshını alıp kelip bereyik, marhamat. Demek, qarındaslarımız benen tanısamız. Seniń atıń kim? Dinara. Dinara, молодец. Seniń atıń kim? Rayana. Rayana. Seniki? Aydana. Aydana, молодец. Ayzada. Ayzada. Kishkentay qarındaslarımız, taqmaq yadlap keldik ǵoy, ya? Házir sol taqmaqtı birme-bir aytamız. Mına qarındasımız eń keyingi bolıp aytsın, yaqshı ma? Demek, marhamat. Taqmaq aytamız, стишок aytamız, kettik. Я стишок не знаю. Onda ortaǵa nege shıqtıń, deydi. Молодец. Men baraman, baraman. Meniń ayday qızım. Молодец, raxmet, raxmet. Al, taqmaǵımızdı aytamız. Aq gúl ashıldı, kók gúl jabıldı, ájaǵam men kishemniń baxıt toyı ashıldı. Молодец, bir perishteler ǵoy bular. Qol shapalaq urıp otırayıq. Kettik. Shampanskiy ashıldı, ishinen gúller shashıldı, ájaǵam men kishemniń baxıt toyı ashıldı. Молодец, kóz tiymesin. Qızım meniń. Orıssha ma? Ayta ber. Что за сказка за окном? Жёлтый лист сушит мой дом. Солнце лучком играет, день хороший обещает. Открываю я окно, а на улице давно осень краски развела, свой порядок навела. Аплодисменты. Raxmet, kishkentay qarındaslarımız. Házir qosıq qoyıladı, sol qosıqqa ájaǵamız benen kishemizdiń qasına oynap baramız. Sóytip lentanı kesemiz, yaqshı ma? DJ maestromızǵa ketti. Aynalayın, janım qızım. Lentalarımız kesildi. Estelik ushın súwretlerge túsip qoyayıq. Kishkentaylar, ájaǵamız benen kishemizdiń qasına turıp alayıq. Keliń. Saǵan jawdırǵan kózińnen seniń papa degen sózińnen seniń erkelegen. Oficiant jigitlerimiz, kelin-kúyewimizdiń qollarınan stakanlardı alıp qoyayıq. Ortaǵa bolsa mehriban anajanlarımız, Gúlnaz anajanımızdı jáne de Ziywar anajanımızdı ortaǵa mirát etemiz. Marhamat. Perzentim dep tınbaytuǵın anam, anam. Meni Keliń, anajan. Qollaytuǵın anam. Keliń, anajan, ortaǵa keleyik. Ákeldiń, raxmet. Mamalar tek. Jáne raxmet, mama. Seniń atıń kim? Qılǵan jaqsılıqlarıńa. Sen kamera qosıp qoyıp pa deymen, ya, mamasınıń qasına. Молодец. Demek, mehriyban anajanlarımız ortamızǵa keldi, aǵayinler. Biz anajanlarımızdı biykarǵa ortaǵa shaqırǵanımız joq. Házir ortamızda Jasur jáne de Peridanıń mehriyban anajanları, mehir bulaqları, basımızǵa jarasqan altın tajlı analarımız. Qádirli miymanlar, házir men miymanlarǵa bir soraw beremen, sizler dıqqat penen tıńlap turasız, yaqshı ma? Mehriyban anajanlarımız, bizlerdi bul dúnyaǵa keltirgen analarımız jalǵan sóz, ótirik sóz sóyley me? Apa, mamalarımız, anajanlarımız bul dúnyada jalǵan sóz, ótirik sóz sóyley me? Yaq. Yaq deydi. Al, birinshi juwabımız yaq. Mine, mamashalar otırıptı ǵoy mına jaqta. Mamalarımız ótirik sóz, jalǵan sóz sóyley me? Yaq. Yaq deydi. Молодец. Mına красавчик jigitten sorayıq. Mamalarımız, anajanlarımız ótirik sóz, jalǵan sóz sóyley me? Yaq. Yaq, sóylemeydi. Mına jaqta Jasurdıń joraları otırıptı, ya? Demek, Jasurdıń joralarınan bileyik. Anajanlarımız, mehriybanlarımız ótirik sóz sóyley me? Yaq. Yaq deydi. Hámmesi yaq dey beredi. Ishinen bilip otır negizi. Analarımız jalǵan sóz sóyley me? Yaq. Молодец. Ne degen juwap? Bir awızdan hámmesi yaq dep atırıptı. Demek, anajanlarımız, men usı sorawǵa ózim juwap bereyin. Bizlerdi dúnyaǵa keltirgen mehriyban anajanlarımız bul dúnyada jalǵan sóz sóyleydi, aǵayinler. Biraq ta olardıń jalǵan sózi qanday boladı? Olardıń jalǵan sózi: "Balam, men ash bolıp turǵan joq pa, mına awqattı óziń jep al. Balam, men tońıp turǵan joq pa, mına kórpeni óziń jamıl. Balam, maǵan eski telefon bola beredi, sen ózińe jaqsı telefon al." Balam, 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 balam. Tek perzenti ushın analarımız jalǵan sóz sóyleytuǵın eken. Bir insan jasaydı álemde tánha, dúnyalar aldında tájimde bárha. Ol jánnet giltidur, iláhiy tulǵa, gózzallıq tımsalı sizsiz, analar, mehirdiń bulaǵı sizsiz, analar. Anajanlarımızǵa dúnyadaǵı qanday sawǵanı bersek te az boladı. Biraq ta perzentlerińizdiń tárepinen tayarlanǵan sawǵanı az bolsa da kóp orında kóresiz degen úmittemiz. Olay bolsa, anajanlarımızǵa tayarlanǵan sawǵalarımızdı tapsırayıq. Marhamat, DJ maestro. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jan dep. Jasur, kel. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Marhamat. Kelin-kúyewlerimiz ózlerimizdiń sıylı orınlarımızǵa otırıp alsaq boladı. Mamalarımız, отдельно bir estelik ushın súwretlerge túsip qoyayıq. Hey, adamzat, ketpe hásige. Aq jawlıqlı analarımızǵa ayrıqsha minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız jáne de toyımızdı ájayıp sazlar menen dawam ettiremiz. Bárshe miymanlarımızǵa usınday ullı toylar juǵıslı bolsın deymiz. Jáne de qosıqlarımız sizler ushın. Marhamat. Kórsem taza gúllerińnen. Oh dedi seni, ey, qup yaratmısh, qushsam názik ellerińnen. Meni kórseń ushbu halda, kózim sende, ózim sende. Aq júzińe tútme párde tarqan awlı ellerińnen. Ah, kere Leyli, pálek-ey ómirim, yar jandı, men ey yandım. Yaqıń misli laladur, ay gúli-ey, baǵshıń janım aladur. Awzıń altın piyaladur, quyıp ap ishsem pallarıńnan. Aw, kere Leyli, pálek-ey ómirim, yar jandı, men ey yandım. Hár saba shep zúlpi taraw, aq júzińe rumal ura. Bir názer salǵıl biz yara, alǵır lawshın kózlerińnen. Ah, kere Leyli, pálek-ey ómirim, yar jandı, men ey yandım. Ashıq ǵárip ol bir paqır, aw gúli-ey, gúnayıńa bolma múńkir. Tili sózler jisme oqır-ay, aq júzińde qanlarıńnan. Ah, kere Leyli, pálek-ey ómirim, yar jandı, men ey yandım. Ah, tili sózler jisme oqır-ay, aq júzińde qanlarıńnan. Ah, kere Leyli, pálek-ey ómirim, yar jandı, men ey yandım. Sóyle janım, saǵan qurban bolayın. Janım aldı qara kózleriń seniń. Saǵan kelgen dártti satıp alayın. Qanım tókti qara kózleriń seniń. Sóyle janım, saǵan qurban bolayın. Janım aldı qara kózleriń seniń. Saǵan kelgen dártti satıp alayın. Qanım tókti qara kózleriń seniń. O, Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Ashıq bolǵan jannan úmitin úzer. Aqshamlar oyanıp marjan sóz dúzer. Sózdiń dáryasında ǵarq bolıp júzer. Jasıl bassan alıp ǵazlarıń seniń. Gózzallar ishinde senseń odaǵa. Kel ekewmiz seyil eteylik baqqa. Dúnyanıń sulıwı sennen sadaǵa. Mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Ǵárip ashıq gúl júziniń zarıdur. Kórgenler aytadı kimniń yarı bul. Jolda júrsem kózlerime dáridur. Ayaǵıńnan shıqqan tozanıń seniń. O, Láylim, seni. Jáne de marhamat, toyxanamızda bárshe toy miymanlar húrmetine marhamat, Sahiba apamızdıń húrmetine marhamat, Sabinanıń húrmetine marhamat. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Bárshe toy miymanlardıń atına marhamat, Sahibanıń atına yashańız. Seni jayran-aw. Yashańız, ha! Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan qulan duz edi, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Tawıs qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Are you sure? Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Xan, xanım ey, xanım ey, bolma maǵan zalım ey. Xan, xanım ey, xanım ey, kózge tússiń janım ey. Xan, xanım ey, xanım ey, xan, xanım ey, xanım ey, kózge tússiń janım ey. marhamat, toyxanamızda toy iyeleri Muxtar aǵamızdıń shańaraǵı, húrmetine marhamat. Bárshe toy iyeleriniń atınan marhamat. Muxtardıń atınan, Esjanmırzadan marhamat. Muxtar aǵamızdıń atınan. Alǵanız. Dayısı Shuhrat, Esjanmız Shuhrattıń atlarına marhamat. Ey! Hop! Jáne de marhamat, toyxanamızda bárshe quda-qudaǵaylarımızdıń húrmetine marhamat. Sorawlar boyınsha toyxanamızda qudaǵay apalarımızdıń húrmetine marhamat. Sazlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Arıqlarda loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha, o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pgim kelar, shunaqangi shakar edi. Janzi, janzi, janzida, meni ashiqim masti, mastida, dari dil, dil, dil devona. Janzi, janzi, janzida, lablarining jilosidan ko'nglim to'lar soching tolasidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan, Janzi jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Janzi, janzi, janzida, meni ashiqim masti, mastida, dari dil, dil, dil devona. Janzi, janzi, janzida, janzi, janzi. Jáne de marhamat, toyxanamızda murındıq ataları, eneleriniń húrmetine marhamat. Toyxanamızda Dástan, Elviranıń húrmetine marhamat. Sazlarımızda toyxanamızda murındıq ata eneleriniń atınan marhamat. Dástan, Elviranıń atınan Esjanmızdan marhamat. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan hayana, Turan, Qulan, duz eli, shabısqan. Dástan, Elviranıń atınan Esjanmızdan marhamat. Ashıqlar kóp aylanǵan. Jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Tawıs qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Jáne de marhamat, toyxanamızda bárshe toy miymanları húrmetine marhamat, toyxanamızda Alpamıstıń bárshe odnoklassnik doslarınıń húrmetine marhamat, sazlarımızdı Alpamıstıń bárshe odnoklassnik doslarınıń húrmetine shalmasana marhamat. Esto se jodió, la vecina no sé qué bebió, el vecino no sé qué prendió, a la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco, todo el mundo, todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco. Y yo solo sé que montaron. En el ghetto hay party, todo el mundo everybody. Estamos flow Rastafari, está perfecto ese body. Mami, tú estás bien salvaje y yo que estoy de safari. DJ no le baje, ponga la de Tego y de Toyxanamızda Alpamıstıń bárshe odnoklassnik doslarınıń atınan keshe almasana marhamat. No lo dejamos en empate, en mi casa se remate. Nos fuimos low key, callados sin dar detalle. La gente ya se dio cuenta que montamos la disco en la calle y esto es. Jáne de marhamat, toyxanamızda Jasurdıń jorası Timurdıń húrmetine marhamat, toyxanamızda Jasurdıń joraları Timurdıń atınan keshe almasana marhamat, Timur, keshe almasana marhamat. Jáne de marhamat, toyxanamızda sorawlar boyınsha bárshe qudaǵay apalarımızdıń húrmetine marhamat. Ketken ketar. Men shu yerdaman, bir diskoda, bir bardaman. Men hoppa-xorda yotaman, chal o'ynasin, chal. Har ketganga kula-kula, orqasidan boqma bila. Bekorgami tushdik tilga, ur portlasin bom. Kim men yozar, kimni chizar, kimning ko'zi kimga sezar. Hech farqi yo'q, qayda tezar. Yo'q otashda yo'q, yo'q otashda yo'q. Ish portlasin bom, bom. Chal o'ynasin, chal. Lang, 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 lang. Yo'q otashda yo'q, yo'q. Ish portlasin bom, bom. Chal o'ynasin, chal. Lang, lang, lang. Menga mosmas qayg'u alam, dard sanasam bitmaydi g'am. Qayerdasan qo'shiq qalam? Yo'q otashda yo'q. To'g'ri ketsam bilmam yo'qush, ishim qalbdan qalbga oqish. Olamdaman jumbush, jumbush. Ur portlasin bom. Kim men yozar, kimni chizar, kimning ko'zi kimga sezar. Hech farqi yo'q, qayda tezar. Yo'q otashda yo'q. Lang, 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 lang. Yo'q otashda yo'q, yo'q. Ish portlasin bom, bom. Chal o'ynasin, chal. Lang, lang, lang. Toyxanamızda sorawlar boyınsha Aqmaral hám de Erisaynnıń húrmetine marhamat sazlarımızda. Aqmaral hám de Erisaynnıń húrmetine marhamat sazlarımızda. Dawam ettiremiz, marhamat. Aqmaral hám de Erisaynnıń atına keshemiz. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны bilsem bol. Qulaq salıp tıńla, Чина, братандарыңды. Bárin biletin aǵalar, mama. Toyxanamızda Aqmaral hám de Erisaynnıń húrmetine marhamat. Чина, братанды bári sıylaydı onı búkil qalada. Naǵız jigit dep osını ayt endi, iyisine say, onıń astına tay kerek. Iyisine say, ya astına tay. Uwayımdamay, awzıma may. Iyisine say, astına tay. Uwayımdamay men, awzıma may. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Jasurdıń однокласснigi joraları Elbrustıń húrmetine marhamat toyxanamızda. Jasurdıń однокласснigi joraları Elbrustıń sorawları boyınsha marhamat. Қыздар нарахат, балдар нарахат, мен нарахат. Однокласснigi joraları Elbrustıń húrmetine marhamat. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын. Ey, men дерзкий deyseń onda. В аккурате, белым взрыв в аппарате. Еду быстрее, чем коты. Денег много, всех платьте. Мен нарахат, қыздар нарахат. Мен горячий парень на халате. Я Версаче, стал богаче. Едем быстро, потубачим. Белый дым залетает в танцпол. Мои чики рядом, только газпол. Здесь красивые девчонки, карагол. Мы кидаем их на стол. Қыздар нарахат, балдар нарахат, ey, men narahат, ey, ey. Қыздар нарахат, балдар нарахат, ey, men narahат, ey, ey. Қыздар нарахат, ey, men narahат, ey, ey. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын, ey. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын, ey. Ey, men дерзкий deyseń onda. Toyxanamızda Jasurdıń ájaǵalarınıń húrmetine marhamat. Toyxanamızda Jarastıń atınan yoshımızǵa marhamat. Janıńdaǵı doslarıń da Aǵaları Jarastıń atınan yoshımızǵa marhamat. Ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım, 90-jıllardaǵı súwretińdi. Are you sure? Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım, 90-jıllardaǵı súwretińdi. Raxmet, qádirli miymanlar, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın. Ózlerimizdiń sıylı orınlarımızǵa otırıp alayıq, toyımızdı dawam ettireyik. Marhamat. Raxmet, qádirli miymanlar, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın deymiz, jáne de toyımızdı dawam ettiremiz. Estelik ushın súwretlerge túsip bolǵan bolsaq, orınlarımızǵa otırayıq, aǵayin-tuwısqanlar. Toyımızdı dawam ettireyik. Házir kelin-kúyewimizdiń dıqqat-itibarın ortamızǵa qaratatuǵın waqıt. Solay eken, ózlerimizdiń waqtımızdı ózimiz almay, kelin-kúyewlerimizdiń qasında estelik ushın súwretlerge túsip bolǵan bolsaq, orınlarımızǵa otırıp alayıq. Marhamat, fotograf jigitlerimiz, shaqqanlatamız. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwret. Marhamat, apalarımız, aǵalarımız, estelik ushın súwretlerge túsip bolǵan bolsaq, orınlarımızǵa otırayıq. Qoysın, ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım. 90-ınshı. Jeńgelerimiz, shaqqanlatayıq, marhamat. А ещё? Marhamat, ózimizdiń waqtımızdı ózimiz almaymız, jeńgelerimiz. Orınlarımızǵa turıp alayıq, sóytip estelik ushın súwretlerge túsip qoyayıq. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ortamızǵa Jasur jáne de Perida, ortaǵa keleyik, marhamat. Keliń. Apalarımızǵa raxmet. Altın saqıynalar ushın ayrıqsha minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Kelin-kúyewlerimiz, ortaǵa kelemiz. Sol qız ǵana keregim, qosıǵım aytar sebebin. Súyemen. Demek, qádirli miymanlar, ortamızda kelin-kúyewimiz. Bárshemiz birgelikte dıqqat-itibarımızdı monitorǵa qaratamız, jáne de Azadanıń klassınıń balalarınıń tárepinen tayarlanǵan sizlerge syurpriz bar eken. Házir sonı birge tamasha eteyik. Dıqqat-itibarımızdı toyxanamızdıń monitorına qaratamız. Marhamat. Jańa dawıs kanalı inam etedi. Endi Qaraqalpaqstandaǵı atı-shuwlı toy haqqında sóz etsek. Búgin Nókis qalası Altın ásir restoranında Jasurbek hám Ferideniń úyleniw toyı bolıp ótpekte. Bul toyda dúnya juldızları óziniń toy tilekleri menen qatnasıp, qutlıqlawların jolladı. Mine, búgin sizge úlken múmkinshilik, eki jasqa degen tileklerińiz bolsa, toy qutlıqlawlarıńız bolsa, jollap qoysańız boladı. Raxmet. Jaslar qayaqta, qarańǵıda kórinbey tur. Rasın aytsam, Jasur degen ózimizdiń inimiz ǵo. Oǵan men shpagat ashıwdı úyrettim, tóbeleste talpadan qalay qashıw kerek ekenin úyrettim. Durıs ayttım ba, Jasur? Barlıǵı házil ǵo. Baslısı, awızbirshilikli bolıń. Toylar oń bola bersin hámmege. Aytpaqshı, toyǵa qanday jaqınshılıǵıńız bar dep sorayjaq edim. Murındıq atasıman ǵo. Chё-то mına ekewiniń túri tanıs bolıp tur. Aytpaqshı, Jeki Channıń murındıq balaları, iya, aljaspasam. Boldı, boldı, tanıdım. Usı orında olarǵa men bir tileklerimdi aytıp ótsem, qalay boladı, iya, durıs pa? Qarekeńde aytadı ǵoy, anaw, endigilerde besik toyına keleyik, shiyshanıń awzı buzılsa da, awızbirshiligimiz buzılmasın deydi, sonday gápler bar ózi. Usı orında Azadadan bir zat soray qoyayın dep edim. Mına 100 gramm, 100 gramm urǵannıń zıyanı joq pa eken? Medik ǵo, biledi degem ǵo. Mınanday nárse bar ǵo, semya bolǵannan keyin ıdıs-ayaq sıńǵırlamay turmaydı degendey. Sol sıyaqlı arada urıs-keris bolıp qalıwı múmkin. Sonday waqıtta kelin bala sabırlı bolıw kerek. Kóp ashıwlanbay, Instagramǵa kirip, pryamoydı qosıp, mına sózlerdi aytıw kerek. Hámmesine kúlip qoydım deyseń, sonıń menen bári durıs bolıp ketedi. Marhamat, qollar shapalaq urıp qoyayıq. Seniń menen súwretke de túskim keler. Raxmet. Restoranımızdıń svetlerin jaǵamız, toyımızdı dawam ettiremiz. Jigitler, orınlarımızǵa otırıp alayıq. Azadanıń klasınıń balalarınıń atına ayrıqsha minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Ortanı ashamız, ornımızǵa otırıp tur. Úy, jan deydi, ornıńa otır. Demek, ortamızǵa eń birinshi bolıp meniń qasıma, Perida, kel, meniń qasıma. DJ maestromızǵa kettik. Kel. Ya? Tuwrıńda turǵan insan kim sen ushın? Ómirlik joldasım. Ómirlik joldasıń. Atı kim? Qara, sup-sulıw bolıp turǵanına qara. Atı kim? Jasur. Jasur. Negizi ómirde Jasur tanısını jiberedi deydi ǵoy, ras pa sol? Awa. Awa deydi. Házir kóremiz, Jasur, usı Peridanıń qasına deyin oynap keleseń, yaqshı ma? Sál armanlaw turıp alsań hám boladı. Qattı jaqın tursań da bizlerge. Al, házir Jasur oynaǵan waqıtta bir qattılaw qol shapalaqtı urıp, qollap-quwatlap turamız, yaqshı ma? Xanımlar menen mırzalar, ladies and gentlemen, ortamızda красавчик, Jeki Channıń murındıq balası, Peridanıń ómirlik joldası Jasur ortamızda. Kettik, maestro. Stop. Toydı kreditke berip atsań ba? Toydı kreditke berip atsań ba? Awa. Awa deydi ǵoy. Jawıp ketedi, ilajı boladı. Jaqsılap oyna bir, jiberip-jiberip. Sákirip-sákirip, yaqshı ma? Al, ochkilerdi ákeldi, al. Jasur Perida degen ochkiyi bar óz. Tayın bolsaq, ortamızda красавчик Jasur, DJ maestromız. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Úyde. A, Jasur, bas. Stop. Okey. Az miymanlardan sorayıq, oynaǵanıń unadı ma, unamadı ma ele? Kelgen miymanlarǵa Jasurdıń oynaǵanı unadı ma? Bularǵa unay beredi endi, seniń toyıńa kelip atqannan keyin kewliń ushın ayta beredi. Peridanıń ózinen sorayıq. Saǵan Jasurdıń oynaǵanı unadı ma? Ulıwma unamadı. Obalıń joq, Jasur, kettik, ekewimiz oynaymız. Paydası joq. Miymanlarǵa unaǵanınıń ne keregi bar? Peridege unamasa, durıs emes pa? Kel. Al, endi bir. Mına aq libasta turǵan seniń ómirlik joldasıń Peridanıń kewlinen shıǵatınday etip oynap bershi, yaqshı ma? Tayın bolsaq, ortamızda красавчик, джентльмен, qaraqalpaqtıń qara balası Jasur ortamızda. Kettik, maestro. O! I feel nice. You look nice. Jasur, bas. 널 보자마자 나 어머나 땡잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. My name is PS1. 한국말로 박재상. 너의 변한 눈동자 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다. 꽉 붙잡아 언니. Mına Peridanıń qasına jaqınlaǵan waqıtta jaqsı oynap basladı, kórdińiz ba? Házirden usı insannan kúsh alıp atırıptı da. Unadı ma oynaǵanı? Unadı, awa. Ózine ózi. Ózi? Awa. Awa dep qoyadı. Kóz tiymesin. Kel, oń qaptalına kelip turıp alayıq. Meniń qasıma. Kel, turıp alamız. Endi házir toyxanaǵa kelgen miymanlardı ekige bólemiz. Oń jaqta otırǵanlar seniń komandań boladı. Yaqshı ma? Sen ushın jan kúydiredi. Qol shapalaq urayıqshı. Kelin tárep pa? Bir márte kelin tárep bir qoyshıyshı endi, apsha. Al, endi sizler usı Peridanıń komandası bolasız, yaqshı ma? Bir, eki, úsh, kettik! Sen onsha tanımay ma deymen mınalar, ya, negizi, ya? Tanıy ma? Shapalaq urmay atır ǵo. Peridanıń komandası, kettik! Al. Házir sizler jyuri bolıp turasız usı jerde. Házir birinshi Jasurdıń komandasına qosıq qoyıp beremiz. Qosıq óship qaladı, bizler dawam ettiremiz, yaqshı ma? Kimniń tárepi kúshli boladı, soǵan sawǵa beriledi. Al, tayın bolsaq, Jasurdıń komandası, kettik. Bara almadım qasıńa. Almadım. Eyde! Almadım júzińe, janım. Qarap toya almadım. Bara almadım qasıńa. Bara almadım. Toya almadım júzińe, janım. Qarap toya almadım. Molodec. Bizni aytıwǵa tayın turıptı mına jaq. Al, endi Periden komandası. Bizler analardan hám jaqsılap aytayıqshı, yaqshı ma? Apalar. Brat, tayın ba? Kettik al. DJ. Bara almadım qasıńa. Stop. Tur, aǵa, kel. Kapitan komanda bolshı, aǵa, usılarǵa, yaqshı ma? Kapitan komanda. Siz aytpasańız, mınalar qosıq aytpaydı da. Al, kapitan komandamız. Ayt dep, ayt, aǵa, ayt. Hámmeńiz aytıń. Al, DJ, maestro muzıka, ket. Bara almadım qasıńa. Eyde! Toya almadım júzińe, janım. Molodec. Mına tórde otırǵan apam bir ózi aytıp otır. Molodec. Kóz tiymesin. Peride, seniń komandań slabıylaw bolıp tur negizi, ya? Ya, bola ma, normalno ma? Al, Jasur, qaysı tárep kúshli? Perideniń komandası ma, ya seniń komandań ba? Meniń. Peride, sen ushın qayaq kúshli? Jasurdıń komandası ma, ya ózińniń komandań ba? Jasurdıń. Molodec, krasavchik. Shańaraqtıń roli Jasurda eken ele, kórdińiz ba? Prosto haqqanıysın ayttı da, rasın ayttı, Jasurdiki dep. Al, olay bolsa ekinshi qosıq, ekinshi imkaniyat. Tayın bolsaq, DJ, maestro muzıka, kettik al. Larashidan. Larashidan. Лобовуха в хлам, Стас сидит низ. Kim o mına jaqta qıyar dep otqan? Qoysa, aǵa, onday qıyar degeni. Mına jaqta baklajan dep kúyip pisip atır ǵoy mınalar. Al, endi baklajan desek boldı, apalar, yaqshı ma? Qol kóterip atır mına jaqta. Baklajan desek boldı. Al, tayın bolsaq, DJ, maestro muzıka, kettik. Larashidan. Stop, stop. Larashidan. Aǵa, ózi toqtaydı, sol gezde aytamız baklajan dep. Qosıqtıń ústine jiberip atır ǵoy, baklajan dep. Jas gezinde oylap jibergen ǵoy endi. Boldı, aǵa. Házir olay bolsa, qaytadan qoyamız, DJ, kettik. Larashidan. Larashidan. Лобовуха в хлам. Molodec. Endi kúshler teńlesip kiyatır. Prosto mına jaqta krasavchik jigitler kóplew da. Sonıki ǵoy. Al, endi kim? Kim? Qayaq kúshli? Ayt, Jasur. Men bet. Molodec. Sadıq ekenseń joralarıńa, ya? Peride, sen ushın qayaq kúshli? Mınayaq. Sen, ilayım, bir ómir sonday bol, yaqshı ma? Hár dayım usınıń gápin sóylep júr sen. Al, endi komanda qılıp jarıstırmaymız, kerisinshe, bólek-bólek shaqırıp jarıstıramız. Jasur, sen tárepten oyındı jiberetin, ortanı qızdıra alatın balalardan bir balanıń atın aytamız, kettik. Bir bala. Kel, ózim aytaman, oyna dep. Kishkentaylar, orınlarımızǵa barıp turayıq, ortanı ashıp turayıq azǵantay. Ey, janlarım, orınlarımızǵa baramız. Al, endi siz tárepten oyındı jiberetin qızlardan kim bar? Nurgúl. Nurgúl, kel, Nurgúl. Ózińizdiń atıńız? Nurlıbek. Nurlıbek, Jasurdıń qanday jorası? Klasslas, родной. Klasslas, родной. Mına qızdı uta alasań ba? От души, arqayın ǵoy. Al, от души deydi. Al, tanısıp alayıq. Atıńız? Nurgúl. Nurgúl. Qanday tanısı? Peridanıń sińlisi. Sińlisi. Mına jigitti uta alasań ba? Problema emes. Al, qattı ayttı al. Problema emes dedi. Не твой уровень dep atırıptı. Al, sál artlaw turayıq endi. Kel. Nurgúl, ortaǵa jaqınlaymız. Ortaǵa jaqınlayıq. Ortanı ashamız. Tayın bolsaq, bizde birinshi raund. Nurgúl против klassınıń balası. Stop, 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 stop. Nurgúl, ashıwlandıń ǵoy sen. Kel, turıp al, kel. Al, endi kim uttı? Bileyik. Jigit uttı degenler shapalaq urıp qoyayıqshı. Mına qız balanı alıp qalayıq endi, uyattı, yaqshı ma? Nurgúl uttı degenler shapalaq! Kim uttı? Nurlıbek. Kim uttı? Nurlıbek. Mama! Qarındasıń ǵoy mınaw seniń. Osıdan keyin alardı úyde kórmeymen al. Mıyaqqa bar endi, tayaq jeyseń sen mıyaqqa. Al, sen ushın jáne bir raund qosaman. Kel, Nurgúl, sen ushın. Bir raund, yaqshı ma? Siz ushın. Al, olay bolsa, Nurlıbek против Nurgúl. Kettik, maestro. Nurgúl, jaqsılap oyna. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab ketmaysan. Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla. Jáne kettik al. Jáne bir qosıq sizler ushın. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. Stop. Treat me really. Kele bol, Nurlıbek. Nurgúl. Mına qızdı alıp qalayıq. Yaqshı ma, aǵayinler? Sonıń ushın qattılaw shapalaq urıń. Al, házir emes, házir emes. Ózim aytaman. Birinshi mına balanı kórip alayıq. Nurlıbek uttı degenler. Ketti, ketti! Bolǵanlar bastı, jayayıq shashtı, birew de ash. Janım-aw, qattı kúyip pisip tur mına aq kóylektegi bala. Al, Nurgúl uttı degenler shapalaq! Nurlıbek, qız balań jolı jińishke. Alıp qalayıq. Al, demek, Jasur. Mına Nurlıbekten hám jiberetin, bir tanısın aylandırıp tura bermeytin kim bar? Aybek. Aybek, красавчик, kel. Jigitler, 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 mine jigitler, keremet jigitler. Mına biz jigitler, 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 arlanday, tarlanday biziń jigitler, mine, mine, mine. Молодец. Aybek, qanday jorası? Klasslas. Klasslası. Kishkentayıńda ne jep óstiń deseń, e? Молодец. Makaron tigine jedim, sizler bılayına jedińiz, a? Молодец. Al, olay bolsa, mına qızdı uta alamız ba? От души. Demek, ortada úshinshi raund. Kel, Nurgúl, jaqınlaymız. Против Aybek. DJ maestromız áket. овчарка, и не только овчарка. Ача, ачары хочу. Хочешь, тебе покачу. Ача, ачары хочу. Aybek, jiber! Бәрі подарок, танцует часто. Biz ózimizde подарок, и не только овчарка. Ача, ачары хочу. Хочешь, тебе покачу. Ача, ачары хочу. Стоп. Nurgúl, raxmet. Yaq deydi ǵo. Raxmet, ornımızǵa baramız. Mınanday qılayıq, Perida. Jeńgelerden bolsa da, házir kórip turǵan, jiberetin, ortanı qızdıra alatın, seniń atıńnan birinshi orınǵa deyin shıǵa alatın kim bar? Kimdi kórip tursań? Házir qoyıp turıń, qarap alayın jaqsılap. Al, araların ashıp-ashıp turayıq, al. Gúlshada? Gúlshiy, Gúlshiy. Gúlshiy, kel, Gúlshiy. Зацепила меня, соблазнила меня, до порога довела, а любви не дала. Зацепила меня. Стоп. Gúlshiy qanday aǵayini? Jeńgesi. Jeńgesi. Aybekti uta alamız ba? Utamız. Boldı, kóreyik olay bolsa. Jeńge против Aybek. DJ maestromızǵa kettik. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin, kóńilińdi bayqay. Ayırdım, shirkin, mınaw quwanısh toyınıń qutlıqlawǵa kelip turǵan túri. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baǵdáwlet degen, Nurdáwlet degen klaslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. Aybek, sen hár qız ózgerse kiyim sheshe bereseń ba deymen, ya? Házir kittay tursaq kiyimsiz qalasań. Raxmet. Aybekke bir qol shapalaq urıp shıǵarıp salayıq. Jasur, kim? Alpamıs. Alpamıs, kesh. Erkekpen men, tek bir sóylep julqınatın erkekpen men. Jeńge, mına balanı tanıyman men al. Oyındı jiberedi al. Demek, qanday jorası? Klasslas, Klasslas, родное против jeńge. DJ maestromızǵa kettik. La, la, lambada, hásem áwen álem sharlaǵa. Bilet tańdana, mıń boralǵan birge barǵala. Bile lambada, tizilip ırǵala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Tarona.net taqdim etadi. Xorazm ájayıp, oyını bu paka-pak. Xorazm ájayıp, oyını bu paka-pak. Stop. Jeńge, ket demey-aq qoyayın, ózińiz ásten kete beriń. Ket demey-aq qoyayın. Al, mına jaqta qızlar sen tárepten ba negizi kelip otqan? Kim ol deseyshi, mına jaqqa qara. Al, qızlardan, jaslardan shaqırayıqshı, kim bar? Qızlardan? Ayt, mına jaqqa qulaǵına ayt. Kim? Aynur, kel, Aynur, kelshi. Mına jaqqa, Aynur, kel. Ózi bir shette otırǵanlar sonday, ózi oyındı jiberedi negizinde. Tanısıp alayıq, Aynur qanday jaqını toyǵa? Peridiń kollektivi. O, kollektiv bar eken ǵoy mına jaqta, ya? Shaqırmaysań ba kúni menen? Xalqımızda jaqsı sóz bar, kishkentay shaynek tez qaynaydı deydi, aǵayinler. Házir kóremiz. Uta alamız ba? Awa. Boldı. Tayın bolsaq, Jeki Chan, kel meniń qasıma. Al, DJ maestro muzıka, kettik. Aynur, jiber! Uydi! Aynur, bas! Aynur, jiber! Raxmet. Molodec, Aynur. Bar ekenseń ǵoy, kúni menen shıqpaysań ba? Aynur uttı degenler shapalaq urayıqshı qáne. Jasur, kim edi? Alpamıs uttı degenler. Tek joraları поддержка etip tur saǵan buǵan. Mınaǵan urmadı da хотя бы, ne? Al, endi kórdiń ǵoy, ya? Aynur degen ayttım ǵoy. Tım-tırıs otqan menen jiberedi ǵoy endi. Kim bar? Azamat. Aza, kesh. Sen kitte qosıq qoyılsa, oynap kete bereseń ba deymen negizi, ya? Al, Azamat qanday jorası? Klasslas. Klasslas. Aynurdı uta alamız ba? Зарубежный qosıq bolsa eplewge boladı. Eplewge boladı degen nesi? Jaqınla ortaǵa, qanday qosıq qoyadı, soǵan oynaymız. Aynur, jaqınlaymız, DJ maestro muzıka, kettik, aǵayinler. Balдар нарахат, ey, men нарахат, ey, ey, qızдар нарахат, балдар нарахат, ey, men нарахат, ey, ey, qızдар нарахат, балдар нарахат, ey, men нарахат, ey, ey, qızдар нарахат, балдар нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızдар altın, ey, altın. У него огромный план, Чина, братан, Чингисхан. Сендер qanaatlandırılmaǵandıqtarıńızdan. Aynur, bas! Qanaatlandırılmaǵandıqtar. Aza, bas! Сендер qanaatlandırılmaǵandıqtarıńızdan. Сендер qanaatlandırılmaǵandıqtarıńızdan. Qanaatlandırılmaǵandıqtarıńızdan. Сендер qanaatlandırılmaǵandıqtarıńızdan. Stop. Aynur, raxmet. Ornımızǵa barayıq. Kelińiz siz. Atıńız kim o siziń? Jarqınay, ya? Подружкаń ba? Kollektiv, jaqın. Ha, kel. Al. Ekewi de qap-qara kiyinip alǵan, házir чёткий batıl boladı. Atıńız Jarqınay, siz de kollektivten keldińiz, ya? Mına jigitti uta alasız ba? От души. Al, от души deydi, al. Uta alasań ba? Полный. Полный jáne de от души ortamızda. Kettik, maestro. Jarqınay, bas! Jarqınay, bas. Ты гасишь. Ты гасишь. Raxmet. Aza, raxmet, от души. Kel, Jarqınay. Mınayaqqa shıǵıp turıp al, házir saǵan tawaman házir. Соперник bar da, házir mınayaqta Jasurdıń joralarınan. Kim? Nuraddin. Nuraddin! Kelshi. Nuraddin, qanday jorası? Klasstıń balası. Usı jigit ushın любой zatqa tayınsań ba? До конца. Keyin sózińe juwap bere almay qalmaysań ǵoy, ya? Juwap beremen. Boldı. Kel, jaqınlaymız. Jarqınay, jaqınlaymız. Kishkentaylardı alamız. Demek, bir tanısı bolsın. Kettik, maestro, muzıka. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Jarqınay. Kollektivtiń qızı ushın до конца ma? До конца. Kel. Sen до конца, ya? Finalnıy tancı qılamız. Házir usı jigitti Indiyanıń adamları boladı ǵo. Sonday tayarlap jibereyikshi. Kel, kitte Indiyanıń adamlarınday. Mına kollektiv qurı otıra bermey, azǵantay, ya? Mına Qızıldaǵı sestrasız, shaqqansız ba deymen, ne kóz tiymesin. Indiyanıń qızlarınday tayarlap jibershi, apa. Если нам скажут: «Ваш поезд ушёл», мы ответим просто, что подождём другой. И чтоб на перроне скучать... Jarqınay qaytıp ketpesin, áytewir, úyine. Мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо. Всё... Asıqpa, asıqpa. Всё будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, всё будет хорошо. Ой, чувствую я, девки, загуляю. Ой, загуляю. Труба! Если наутро болит твоя голова, мы скажем прямо: ты не умеешь пить. Но как некрасиво лечиться одному, но лучше с коллективом выпить по чуть-чуть, и будет хорошо. Всё будет хорошо, всё будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо. Ey, молодец. Mınaw naǵız Indiyadan adamday boldı, ya? Oramalınıń ózi bir bólek bolıp tur, kóz tiymesin. Kel, Jarqınay. Belin baylap alǵan, áytewir. Peridanıń zatın uslap alǵan ózi. Al, endi ortamızda Indiyadan kelgen Raj Malxotra. Jáne de Indiyanıń krasavicası Zita. Janım apa, janım apa. Birewizdiń dawısı shıǵadı-aw, qıyıw dep. Bir sizler hám shapalaq urıp tura beriń, qız bala ǵo. Házir индийский танцы qoyıladı, oynaymız, kim jaqsı oynaydı, sol qaladı, yaqshı ma? Al, mına jaqqa isenemen. Jarqınay, utıp ket, Quda qálese. Tayın bolsaq, финальный танцы. DJ maestro. Nuratdin, bas! Ay, Jarqınay! Nuratdin, jiber! Stop. Boldı, boldı. Hey, boldı. Boldı, ózińdi bas. Kel. Endi bulardıń oynaǵanın kórdik. Házir birew uttı desem, birew qapa bolıp qaladı. Sonıń ushın, yaǵo, tanıs-bilisshilik qılma ba. Házir bulardıń aktyorskiy sheberligin tekseremiz. Raj Malxotra, bul seniń jaqsı kórgen qızıń Zita. Oǵan qarap, "Zita, men seni jaqsı kóremen, Zita," dep aytamız, kettik. Zina, men seni jaqsı kóremen, Zina. Áy, ólim, ólim. Zina nesi? Zita, Zita, ta, Zita. Atın durıslap ayt, хотя бы. Zita, men seni jaqsı kóremen, Zita. Zita, meni keshir, qátelestim. Seni jaqsı kóremen, Zita. Sol waqıtta Zita Rajǵa qarap juwap beredi. Ekewimizdiń... Ortanı ash, ortanı ash, ortanı ash. Ulıwma ashıń ortanı. Ekewimizdiń turmıs qurıwımızǵa ákem qarsı, dep ortadan júgirip keteseń, yaqshı ma? Kettik al. Mına aq neńdi paydalan usı waqıtta, yaqshı ma? Ekewimizdiń turmıs qurıwımızǵa ákem qarsı, dep. Mına jaqtan juwırıp keliw kerek pa? Awa, mına jaqqa juwırıp keteseń, mına jaqqa. Kel. Ekewimizdiń turmıs qurıwımızǵa ákem qarsı. Kettik. Ekewimizdiń turmıs qurıwımızǵa ákem qarsı. Jarqınay, ne qılsam, mına jaqta bolaman degendey boldıń ǵoy sen. Kel berman. Bir jaqsılap adam degen qashıw kerek ǵoy, ya? Bir adam jaqsı kóremen dep atır, kel. Rastan-ám, ákeń qarsı, yaqshı ma? Bir ras qızlarǵa uqsap qashsa endi, bir qattı etip. Ekewimizdiń turmıs qurıwımız, kettik. Ekewimizdiń turmıs qurıwımızǵa ákem qarsı. Jaqında turmısqa shıǵıp keteseń sen, bar ǵoy, aytayın. Qaytıp kele beredi ǵoy mınaw, tur ana jaqta. Jaqsı kórip qaldı ma, что-то bir zat boldı. Sol gezde sol gáplerdi esitken Rajdıń júregi awırıp jerge otıradı. Otır jerge. Teatralnıy instituttan ákelmedińiz ba mınanı? Kel. Zita, janım, meni taslap ketpe, Zita! Zita, janım, meni taslap ketpe, Zita! Otır, otır. Aǵayinler, sol waqıtta mına jaqtan Zitanıń ákesi keledi. Kel, aǵa. Kel, aǵa. Kel. Kel, aǵa. Nasıbay bar deydi ǵo awzımda. Kel. Kel, aǵa, kettik. Nerde tur, aǵa, nerde tur? Sol gezde Zitanıń ákesi atqa otıradı. Atqa otır. Eshekke otırǵanday qıldıń ǵo, aǵa. Bir atqa otırsa, atqa úlkenlew etip. Atqa otır. Boldı, azǵantay kótereyik ayaqtı. Kettik, kóteremiz. Uy! Mına jerge deyin shawıp baramız. Dik-dik, dik-dik ettirip, yaqshı ma? Kettik. Dik-dik, dik-dik boldı. Arsana barmayman. Atıń shawmay qaldı ǵo seniń, aǵa. O, Rajǵa qarap turıp ashıwlanadı. Uy dep ashıwlanamız. Ya, obalanı, obalı óyte bermeń de endi. Aw, qızıńdı áketip qalajaq, aǵa, qızıńdı áketip qalajaq. Ashıwlan. Ya? Áketse baxıtlı bolsın. Ne bolsa óytip. Jarqınay, sennen qutılǵanına ákeń-ám razı deseń. Aǵa, ashıwlanshı, aǵa, men ushın bir "ıy" dep ashıwlanshı. Ashıwlan. Ya, ashıwlanshı, aǵa. Balanı. Ayama, ayama, ózim ayayman házir, aqırında ayayman. Aǵa, kettik. Ashıwlan, "ıy" dep. Ya, ya, bolmaydı. Anaw jigit degen jerge otırıp aldı, onı qalay? Ashıwlan, aǵa, kettik. Ha? Ya, ornıńnan tura qoyshı, balam, dep. Qattı aq kókirek ta. Otır, tur degen tura beredi ǵoy. Tur, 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 balam. Ya, ya, aǵa, otır. Artınan oq jaydı aladı. Oq jaydı alshı, mınanday qılıp, oq jaydı. Al oq jaydı. Ákep berdi, áne, mınaw maması Zitań. Kimdi atamız? Balanı atamız. Aytıp atqan adamdı atamız. Meni atıp ne qılasań, a? Men qızıńda ne jumısım bar meniń? Mına balanı atamız. Oqla. Maması kelshi, maması kel, maması kelshi. Kel, Gúlnar apa, kel. Maması artınan oq jaydı aladı. Oq jaydı alshı, apa. Uy, mine, mine, mınayaqta, mınayaqta, mınayaqta. Pańq etip atamız, yaqshı ma? Ya, men burıp jiberemen de. Paq, balam, atpayman, men qarsıman deydi. Sol gezde Rajdıń júregine tiyedi. Raj, uy, way, mınaw. Mınayaqqa qarap ól, mınayaqqa qarap ól, asıqpay ól, asıqpay. Ól, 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 ól. Zit, ay, jat, mınaw tirilip kete beredi ǵoy, jat. Yaq dep júgirip barasań, yaqshı ma? Kettik. Bola ǵoy, kúle bermey. Anaw ızǵar ótip ketti astınan, bol. Ya. Adam basınan hám kel, mına jaǵınan kelse, qaptalına bas, mańlayın basıp alasań. Mına jaqqa kel, mına jaqqa. Al, otır, otır, otır. Jawın jawadı sebelep. Jawın jawadı sebelep. Gúlge qonadı gúbelek. Gúlge qonadı gúbelek. Jasur menen Peridań toyında ne qıp jatsań, súmelek? Kettik. Kúlme. Jasur menen Peridanıń toyında ne qıp jatsań, súmelek? Raj, tur, ekewimizdi muhabbatımız qutqaradı. Raj, tur, ekewimizdiń muhabbatımız qutqaradı. Sol gezde Raj ornınan turadı. Tur, jigittiń gúli. Raj, Zita, onıń maması indiyskiy qosıqqa oynaydı. Kel, apa. Raj, oyna. Mına papası menen maması Zitadan qutılǵanınan qattı quwanıshlı ma deymen negizi, ya? Maması вообщем jiberip atır anayaqta. Молодец, kóz tiymesin. Jáne de Rajǵa bir qol shapalaq urıp qoyayıqshı. Ketti, ketti! Bılǵańlap bastı, jayayıq shashtı. Birewde ashki, birewde master. Молодец, ayrıqsha raxmet. Jáne de kollektiv qız Jarqınayǵa bir qol shapalaq bolsın. Mına mamashaǵa ayrıqsha raxmet sizge. Raxmet. Álbette, biz dawam ettiremiz. Zita jáne de Raj Malxotraǵa ayrıqsha raxmet. Toydı qızdırıp bergen Jasurdıń joralarına, siziń kollektivińizge ayrıqsha raxmet. Bársheni ortaǵa oyın-zawıqqa mirát etip qalamız. Sizler ushın jaslar-bap qosıqlarımız boladı. Marhamat. Papasına da birewin beriwimiz kerek eken. Rajdıń papası, ya? Papasına bereyin bir sawǵa. Marhamat, ájayıp qosıqlarımız sizler ushın boladı, húrmetli miymanlar. Bárshe miymanlarımızdı ortaǵa oyın-zawıqqa mirát etemiz. Demek, Periydeniń inisi Sherzat. Sherzattıń atqarıwındaǵı ájayıp qosıqlar menen toyımızdı dawam ettiremiz. Marhamat. Peridanıń inisine ayrıqsha minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Hawazıńız talmasın. Jáne de jigitlerimizdiń arasınan telefonın joytıp alǵan doslarımız bolsa, kolonka betke kelip alıp ketseńiz boladı telefonıńızdı. Jáne de qosıqlarımızdı miymanlarımızdıń húrmetine dawam ettiremiz. Biz bir, eki. Jáne de marhamat, toyxanamızda, baslı namalarımızda, toyxanamızda joraları. Давай всё как в кино, пусть твоё красное. Joraları Erkinniń húrmetine marhamat, sazlarımızda, toyxanamızda joraları Erkinniń atınan nushamızda marhamat. Я на всё готов, ты только взглядом меня позови, и я по следам, по твоим следам, веря в небеса, готов идти. Demek, húrmetli doslar, biz toyımızdı búgingi kelin-kúyewimizdiń toyına kelgen miymanlarımızdıń jaqsı tilekleri menen dawam ettiremiz. Верят небеса в мою мечту, что для нас выбираю. Давай без лишних драм, тобою крепко пьян, пьян тобою я, пьян тобою я, твои губы мой дурман. Joraları Erkinniń atınan nushamızda marhamat. Jasur, baxıtlı bol. Sol kelinshegińmen Qudayım sol densawlıǵıń bekkem bolsın, aman-saw júr. Qısmetińiz sol eki jaqqa teńdey bola bersin. Densawlıǵıńız bekkem bolsın, óbirli bolıń, shúbirli bolıń. Точно знаю, там верят небеса в мою мечту, что для нас выбираю. В раю. Jáne de marhamat, toyxanamızda Murındıq atasınıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine marhamat. Sazlarımızda, toyxanamızda Murındıq atasınıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan nushamızda marhamat. Nushamızda marhamat. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler sen menen. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Jasur, toylarıń oń bola bersin. Jasurdıń joraları Bekzat, baxıtlı bolǵaysań. Toylar toylarǵa ulasın. Raxmet. Sorawlar boyınsha joraları Bekzat, Muxash ulıqtıń atınan nushamızda. Jasur, Peri, kelin, baxıtlı bolıńlar. Ne deymiz endi? Главный, awızbirshiligińiz buzılmasın, baxıtlı bolıń. Eki jas baxıtlı bolıńlar. Quday, mine, óbirli-shúbirli bolıńlar. Qısmetlerińiz eki jaqqa teńdey bolsın. Quday, mine, hámmeniń úyinde usınday toylar kóp bolsın. Mine, minekey, búgin Jasur inimizdiń toyına kelip otqan ekenbiz. Jasur, súygenińe qosılıp atqan ekenseń, baxıtlı bolǵaysań. Ata-anań aldında hadal xızmet etip, óbirli-shúbirli bolıp, baxıtlı bolıp, juwırıp júre bergey, xızmet etip. Baxıtlı bol. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab ketmaysan? Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Jasur, Peri, baxıtlı bolıń. Endigi jıl biz toyına kelgeymiz. Toylar oń bolsın. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla? Ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla? Ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding? Nega endi erkalab suymay qo'yding? Oy, Jasur, родной, baxıtlı bol. Qurdaspen. Yashamayman sensiz degan eding-a, qoldirmagin yolg'iz degan eding-a. Yashamayman sensiz degan eding-a, qoldirmagin yolg'iz degan eding-a. Jasur, Perida, baxıtlı bolıń, birińiz ay, birińiz juldız bolıp, birińiz ay, birińiz kún bolıp, ortańızda juldızlarıńız kóbeye bersin. Ata-anańızdıń júzin jerge qaratpaytınday perzent bolıń. Baxıtlı bolıń. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi? Jáne de marhamat, toyxanamızda Jasurdıń bárshe kollektiv doslarınıń atınan marhamat. Safarımızda kollektiv doslarınıń atınan Yoshamazadan marhamat. Jasurdıń bárshe kollektiv doslarınıń atınan. Jasur, jora, qurdaspen, baxıtlı bol. Ózbekstanǵa belgili shańaraqlardıń biri bolǵaysań. Erteklerińiz perzentlerge tolıp, ata-eneńizdiń xızmetlerin teńdey islep júre bergeysizler. Baxıtlı bol, jora. Бәрі билеп жүр под наш трек, чё? Сюда билет жоқ, келу керек жоқ, так чё? Будет горячо, если есть чё. What you want, what you want, what you want, what you want? Jasur jora, baxıtlı bol, Peri menen. Sol ómirlik joldasıńmen baxıtlı bola bergeyseń, úbirli-shúbirli bolıp ketkeyseń. Baǵana tostta aytılǵanday, 20 bala ul-qız bolǵay sizlerde. Hárdayım baxıtlı bolıń. Bizler sizlerdi jaqsı kóremiz, alǵa. Jasur, búgingi toyıń qutlı múbárek bolsın, jora. Perimen uzaq ómir, baxıtlı ómir súrgeyseń. Sen joralarıń báriniń atınan seni jaqsı kóremiz, jora, baxıtlı bol. Baxıtlı bol! Baxıtlı, baxıtlı bol! Jasur jora, toylarıń oń bola bersin, baxıtlı bolıńızlar. Seniń toyıńda bári birge bolamız, Quday qálese. Baxıtlı bol, jora. Yeah, yeah, jazıǵım joq meniń. Sen qızım maǵan ǵashıq, men sóz berem. Двухсотка men amp etem. Bir shıqqanda seniń aylıǵıńdı kóterem. Ha-ha, hár bir ene meni ármanday. Aqsham kóp, denem qutaqanda. Seniki ashıy beredi almaǵan unay. Sonlıqtan meni mensiz dep sóyle, твою мать. Херо менің каблук, дәрі-дәрі. Everybody, hands up, somebody. Jasurdıń joraları Ismaildıń atınan marhamat, toyxanamızda. Jasurdıń joraları Ismaildıń atınan Yoshamazadan marhamat. Ella así, esta manera, no tiene la culpa. Caballo le dan sabana, porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar. Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Jáne de marhamat, toyxanamızda Jasurdıń bárshe joraları Aybektiń atınan marhamat sazlarımızdı. Jasurdıń bárshe joralarınıń atınan marhamat, Aybektiń atınan yashańızlar marhamat. Bir do'stim bor, eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor, o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor, eslatadi bolalikni. Ey, bir do'stim bor, o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Nomard dosttan dushpan yaqshı. Hey, dostım, dostım, saǵındıńmı, saǵındıńmı bolalıqnı? Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı bolalıqnı. Toyxanamızda Jasurdıń kollektiv dosları Zamirdiń húrmetine marhamat. Toyxanamızda Jasurdıń bárshe kollektiv dosları Zamirdiń atınan Esjanmırzaǵa marhamat. Esto se jodió, la vecina no sé qué bebió, el vecino no sé qué prendió, a la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco, todo el mundo, todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco. Y yo solo sé que montaron. Raxmet. Azǵantay waqıtlarǵa ortamızdı ashıp turayıq, onnan soń toqtawsız qosıqlarımız sizler ushın boladı. Házirshe orınlarımızǵa otırıp alayıq. Jasur jáne de Perida, ortaǵa kelemiz. Búgin sizlerge otırıw joq. Demek, qádirli miymanlar, bárshemiz birgelikte dıqqat-itibarımızdı Altın ásir restoranınıń monitorına qaratamız. Jáne de búgin kelin-kúyewimizdiń love story-in birgelikte tamasha etemiz. Dıqqat-itibarımızdı Altın ásir restoranınıń monitorına qaratayıq. Marhamat. Jigitler, bir qol shapalaq urıp jibereyik, qáne. Quda qálese, usı Jasurdıń qasında hár dayım usınday awızbirshilikte turıwıńızǵa biz tileklespiz. Love story time bolsa, dıqqat-itibarımızdı monitorǵa qaratamız. Restoranımızdıń svetlerin óshireyik. Она сияние из моих снов. В конце тоннеля яркий свет, и я за ней лететь готов. Другой такой на свете нет. Она музыка моя, она мой адреналин, она моя вселенная и мой мир. Она моё солнце, она моё чудо, она появилась из ниоткуда. И между нами магия, она теперь моя, моя, моя. Она моя слабость и моя сила, она так убийственно красива. И между нами магия, она теперь моя, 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 моя. Она мой самый долгожданный день, моя любовь и вдохновение. Я обнимаю даже её тень, а в зеркалах целую отражение. Она музыка моя, она мой адреналин, она моя вселенная и мой мир. Она моё солнце, она моё чудо, она появилась из ниоткуда. И между нами магия, она теперь моя, моя, моя. Она моя слабость и моя сила, она так убийственно красива. И между нами магия, она теперь моя, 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 моя. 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 Она теперь моя, моя, моя. Она музыка моя, она мой адреналин, она моя вселенная и мой мир. Она моё солнце, она моё чудо, она появилась из ниоткуда. И между нами магия, она теперь моя, моя, моя. Она моя слабость и моя сила, она так убийственно красива. И между цунами. Магия, она теперь моя, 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 моя. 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 Она теперь моя, моя, моя. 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 Она теперь моя, моя, моя. Raxmet. Haqıyqatında da ózgeshe love storydiń gúwası boldıq. Baxtıńızǵa hesh qashan kóz tiymesin. Demek, qádirli miymanlar, bárshemiz birgelikte kelin-kúyewimizden kelgen miymanlarǵa eki awız jaqsı tileklerin esitetuǵın bolamız. Marhamat, Jasur, ata-anamızǵa, kelgen miymanlarǵa, joralarımızǵa ayrıqsha minnetdarshılıǵımızdı bildirip qoyayıq. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, aǵayinler, tuwısqanlar, joralarım. Bizlerdi sıylap, búgin toyǵa kelip otqanıńız ushın raxmet. Joralar, sizlerge отдельно raxmet. Чёткий. Hámmeniń úyinde usınday toylar bolıp, hámmeniń balası, qızı turmıs qurıp, bala-shaǵalı bolıp, baxıtlı bolıwın tileymen. Hámmege baxıt tileymen. Baxıttıń ishinde hámme zat bar deydi ǵoy. Hámme baxıtlı bolǵay. Raxmet. Jáne sóz náwbetin Jasurdıń qasında aq libasta Jasurge jarasıp turǵan ómirlik joldası Peridaǵa bereyik. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, aǵayinler, tuwısqanlar. Búgin mine bizlerdiń quwanıshlı kúnimizge kelgenińizge raxmet aytıp qalamız. Hámmemiz usınday baxıtlı kúnlerdi kóre bereyik. Raxmet. Álbette, biz de sizlerge dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdi Altın ásir restoranı administraciyası atınan jáne de operator jigitlerimizdiń atınan, ózimniń atımnan dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdi tilep qalamız. Qaraqalpaqstan Respublikasına, Orta Aziyaǵa eń belgili, úlgili shańaraqlardıń biri bolıwıńızǵa biz tileklespiz. Olay bolsa, bárshemiz birgelikte fonariklerimizdi jaǵayıq, ózgeshe atmosfera jaratıp, kelin-kúyew valsin birgelikte tamasha etemiz. Ortamızda Jasur jáne de Perida, marhamat. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, qoshqılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Májnún bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Tawsılmas meniń timarım, oynayın túsip oynıńa. Xanzada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oynıńa. Xanzada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıma, moynıma. Aydan da arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Aydan da arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, qoshqılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Májnún bul janım ózińe. Láyli bol janım ózime. Marhamat, jáne toyımız ájayıp qosıqlar menen dawam ettiremiz. Toqtawsız qosıqlarımız sizler ushın boladı. Marhamat. Toyxanamızda joraları Aziz hám de Elbrustıń húrmetine marhamat. Toyxanamızda joraları Aziz hám de Elbrustıń atınan yashaǵımızdan marhamat. Hey! Muhabbat baǵındaǵı sayraǵan. Joralar yashaǵımızdan marhamat. Aziz Elbrustıń atınan. Ha! Saylaǵanım sen ediń. Sayrayın búlbil bolıp, janım qapa kewlińen. Saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńnan. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe janım, qarap toya almadım. Bara almadım qasıńa, bara almadım, saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Telmirip qarap turǵan kózlerińdi saǵındım. Súydim seni janım degen sózlerińdi-aw saǵındım. Kettiń be kózińe jas salıp, artıńa qaray almay, jılama súygenim, jılama. Keshir janım, keshir meni. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe janım, qarap toya almadım. Bara almadım qasıńa, bara almadım, saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma. Jáne de marhamat, toyxanamızda joraları Azizdiń húrmetine marhamat. Sorawlar boyınsha Bahadır Azımbetov qosıqlarınan Sulıwdı saǵınıp deydi, marhamat. Joraları Azizdiń sorawları boyınsha marhamat. Seniń sol bir sulıw kózińdi kórdim-aw búgin bir qızdan. Seniń ay kibi júzińdi kórgendey boldım-aw juldızdan. Seniń sol bir erke nazıńdı kórdim ǵoy kóldegi tolqında. Tıńlasa seniń sazıńdı, sel bolıp jawar bultıń da. Kórinbey ketti qaylarǵa, ózgeden baxıt taptıń ba? Tańlar aǵarıp atqanda, sen meni oylap jattıń ba? Ay júzer tınıq aspanda, sendey sulıwdı saǵınıp. Juldızlar sáwle shashqanda, esleymen seni qamıǵıp. Dalamnıń sulıw gúliseń, ármanım meniń altınım. Mum basıp qalmasın kúlisiń, esleymen seni hár kúni. Seniń sol bir erke nazıńdı kórdim ǵoy kóldegi tolqında. Tıńlasa seniń sazıńdı, sel bolıp jawar bultıńda. Kórinbey ketti qaylarǵa, ózgeden baxıt taptıń ba? Tańlar aǵarıp atqanda, sen meni oylap jattıń ba? Raxmet, ázizler, marhamat. Jáne de sazlarımız, marhamat, toyxanamızda Nargizanıń bárshe odnoklassnik dosları Húrliman, Juldız, Ayzadanıń húrmetine, marhamat. Toyxanamızda bárshe odnoklassnik joralarınıń, doslarınıń húrmetine, marhamat. Húrliman, Juldız, Ayzadanıń húrmetine, marhamat. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, told him give me 1 minute. Ayy, Macarena, ayy, ayy. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena, ayy, ayy. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Jáne marhamat, toyxanamızda Ájiniyaz Qaraqalpaq apteka kollektivi jámááti húrmetine marhamat. Toyxanamızda Ájiniyaz Qaraqalpaq kollektivi jámááti húrmetine marhamat. Apteka kollektivi jámááti atınan. When I jump on the drum thing, when the flow get the jumping, when the track get the pumping, it dey mess up your country. I the MC Hammer Hammer, blow this for your camera camera. My money one like coupe, coupe, money two like coupe, coupe, money three like coupe, coupe, money four like coupe. Your ex-girlfriend coupe, coupe, boyfriend coupe, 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 coupe. Drop, drop, drop the bass. Jorası Hamidtiń húrmetine marhamat. Toyxanamızda jorası Hamidtiń húrmetine marhamat. Joraları Hamidtiń atına marhamat. Ájiniyaz Qaraqalpaq apteka kollektivi jámááti atınan. Тихо, тихо, колесо. Yaqshımısań, bolmısań, дом, работа, колесо. Казино видел в кино, кто-то бизнес замутил, пульт от телека нашёл, в понедельник в зал пошёл, сделал доброе делишко, дал люлишки, пол-лепёшки, у рюкзак, у рюкзак, мы собака, чиланзар, старые вещи покупаю, что добавь, музон играет, вирус в тачке разгоняю, на всём махале качаю, музыкальный парадокс, это отец и группа SOS. Моё таныш-біліс, Моё таныш-біліс. Joraları Rufattıń húrmetine marhamat. Строишь глазки, строишь глазки, что за страсть? Joraları Rufattıń atınan, yashańızlar, marhamat. Rufat. Здрасте, здрасте. Ты такая милая, ты такая красивая, слов нет просто. Я просто в шоке, твоё тело просто космос. Всё ближе, ближе, всё ближе и ближе. Повторяй за мной, поднимая руки выше. Ещё выше, ещё выше, ещё выше. Прошу, танцуй со мной, девушка из Парижа. Моя малышка, твоя улыбка, eń әдемі, самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка. Моя малышка, твоя улыбка, eń әдемі, самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка. Самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка. Сені мен көрген сайын, как будто тебя знаю. Жақындап танысам десем, орысша былай не знаю. Ай, дауысың сенің, ай, қимылың сенің, майысқан шыбық белің. В общем, кайф әрбір жерің. Әдемісің до того, көзім тоймайды. Кім болса да всё равно сендей болмайды. Әдемісің до того, көзім тоймайды. Кім болса да всё равно сендей болмайды. Моя малышка, твоя улыбка, ең әдемі, самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка. Моя малышка, твоя улыбка, ең әдемі, самая вышка, самая вышка, самая вышка. Самая вышка, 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 самая вышка. Nargizdiń dosları Juldızdıń húrmetine marhamat, toyxanamızda. Nargizdiń dosları Juldızdıń húrmetine marhamat. Nargizdiń dosları Juldız. Murındıq atası Dástan Elviranıń húrmetine marhamat. Toyxanamızda murındıq ataları Dástan Elviranıń húrmetine marhamat. Nargizanıń dosları Juldızdıń atınan keshamızda marhamat. Daga cum cum, bu da bir hücum. Gel gel bizim alovlu meydana. Daga daga dum dum, naqara bum bum. Sesim yayılsın her bir yana. Cum bala bala cum cum, bu da bir hücum. Gel gel bizim alovlu meydana. Daga daga dum dum, naqara bum bum. Bura mənim məkanım, bura mənim yurdum. Özrü yayılsın hər bir yana. Cum bala bala cum cum, bu da bir hücum. Gəl gir bina, cum bala bala cum cum, bu da bir hücum. Gəl gir bizim alovlu meydana. And I trusted you so well. So why, oh why, oh why? Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another lie for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody, when you were everything for me. You shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. My soul is hollow. I know what you're hiding from me. Maybe tomorrow I'll see what you want me to see. D.I., D.I., baby, D.I. You shot me so damn. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Mane kupe, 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 kupe. 0 to 100. I dey go 0 to 100. Charlie, let me tell you something. When I jump on the drum thing, when the flow get to jumping, when the track get to pumping, it dey mess up your country. I the MC Hammer, Hammer, Hammer. Film this on your camera, camera. From London to Alabama. Hey, my money one like coupe, coupe, money two like coupe, coupe, money three like coupe, coupe, money four like coupe. To your ex-girl, money coupe, to your ex-boyfriend, coupe, coupe, to a hater, coupe, coupe, to a enemy, coupe, coupe. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, hump, my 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 lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. My hump, Luizanıń sorawları boyınsha marhamat. Toyxanamızda sazlarımızda Luizanıń húrmetine marhamat. Для чего, скажи мне? Луна Сент-Тропе, как до Москва, светит ярко. Положь штанишки, по кайфу мои делишки. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне? Луна Сент-Тропе, как до Москва, светит ярко. Положь штанишки, по кайфу мои делишки. Воу, с братанами сделал лямы. Договоры кулаками. Меняем локации местами. Инопланетяне. Эй, и я, кайфуем до утра. И чеботина играет на волнах. Мы по городам катаемся без прав. Посадили давай Майбахи, сияем ярко, шандельер. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне? Луна Сент-Тропе, как до Москва, светит ярко. Положь штанишки, по кайфу мои делишки. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне? Луна Сент-Тропе, как до Москва, светит ярко. Положь штанишки, по кайфу мои делишки. Зачем мне солнце, ну и зачем луна? На счастье бьёт. Jáne de marhamat, toyxanamızda joraları Azizdiń húrmetine marhamat. Sazlarımızdı toyxanamızda joraları Azizdiń atınan yashamasına marhamat. Ya maqal, ya masal, máńgi daw, biz biylegen ánder-aw, ánder-aw, kelin. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Jasúrdiń bárshe kollektiv doslarınıń húrmetine marhamat. Sazlarımızdı Jasúrdiń bárshe kollektiv doslarınıń atınan marhamat. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors. Alors. Dosları Juldızdıń húrmetine marhamat, sazlarımız. Dosları Juldızdıń atınan Eshamatqa marhamat. Juldız Eshamatqa marhamat. Jasurdıń bratı Bekzattıń atınan marhamat, toyxanamızda. Jasurdıń ájaǵaları Bekzattıń atınan Eshamatqa marhamat. Jasurdıń ájaǵaları Bekzattıń atınan Eshamatqa marhamat. Ájaǵaları Bekzattıń atınan marhamat. Juldızdıń atınan. Turn up the radio, blast your stereo. You wanna hate on us? You need to ease on up. I know why they hating on us. 'Cause style so fabulous. Push it, push it, one shot, two shot, foto, oh, бля. Раз счёт, два счёт, чё-то, oh, бля. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti. Basımǵa ket, tóle salshı, хуйня. Shaking on me, shaking on me nasty. Banging on me, cash, что ты хочешь пасти? Shaking on me, yeah, shaking on me nasty. Raxmet, ázizler. Sonıń menen sazlarımızdı juwmaqlaymız. Kelin-kúyewlerimizdi sazlar arqasında toyxanamızdan shıǵarıp salamız endi, marhamat.